Haino hai chwng tabuk sopaijak sir bai chwng bo belai kheno tabuk social media tei khe kwrwngwi joto lukurok bai sinijak, hai kheno khoroksa kom umor bai khaiwi abo khulokmani YouTube channel khulokmani, YouTube channel khulokmani bisingtwi abo khe kwbangma no bini subscriber bangwi thangwi hinkhe lukurok bai bo sinijak kha. Khe bo bai chini channel ni bisingtwi khaiwi chwng bo bai kisisa kok lam panda chwng abo khaiwi sir bai malaina phaimani. Khe sir ni thani chwng kisisa kok rok kha. Khulumkha, hambai Haping TV no, je norok ano haino hai lukuni bwskango phunuknani bagwi phaio norok ano. Ani samung rokno norok cherkha, lukurokno bo ang belai belai hambai yapharo, norokni chubachu manwino ang tini dophao hasteo sinijakha. Hwnkhe samung tole ang agebo khaio, haiphano ani samung rok awi maya. Hwnkhe kwlwgwi tongmani, hwnkhe age kubun channel o bo ang sakha je ani bwsarok se ano sao vlog khaidi, nwng je samung khaimani abono lukuno phunukdi, nini samung nukha hwnkhe lukurok bo taibo kha swrangnai, borok bo je tabuk je upcoming chwrairok tongnai, borok bo nini samungno nugwi taisa motivate wngnai hinwi ani bwsarok bo sao. Hwnkhe accordingly 14 August taklai Tiprasa Press Club hinwi khulukha Khowai o. A dinni hoite ani YouTube journey suru wngkha. Hwnkhe o journey ni bisingtwino ang lukurokni hamjakmung mankha. Hwnkhe ang je samung khai tongmani ang phunukha. Hwnkhe ang kokbo kwcharkha chini young generation rokno. Tai jara samung hamya ba lama hamya himwi tongnai chwrairokno ang kobokha je sak baithangno sinidi hinwi. Sak baithangno sinikha hwnkhe nwng automatically abo nwng dophano sininai, okra chakrano sininai. Nwng jodi nijeno nije siniya hwnkhe, chwng borok mwnwi sorongwi achaiyo waisano. Tai buphuru borok mwnwi sorongwi achaina chwng siya. Hwnkhe o borok mwnwi sorongwi je achaimanino, abono tabuk jodi chwng samung kahamo thepaya khai, chwng tai buphuru thepana ba? Belai tongthotok chini jibon, chini life, chwng abono enjoy ma khainai. Hwnkhe tai tamo bisi le kok sana kwrwi. Tabuk to bwskang salo tabuk osa, osa mwtai phai tongo. Osani din phai tongo hinkhe kwbangma chini Tiprasa wngthang, buini hodani wngthang, buini dophani wngthang, Tiprasa sikla sikli rok khe berai bo khe tabuk borokni yang le tongthokmani ari laiwi kunu mungsa swk beraiya tei khe borokno nwng tamo kok kwcharnai? Ang kok kwcharna muchugo, osa mwtai tole chwng agebo khai phaikha, kwcharma jorao kisisa chwng osa mwtai rok khlaiya wngkha. Chini Tiprasa rok si age osa mwtai bo kwbang kaio para para o bosor waisa. Hwnkhe o osa mwtai no rwgwi chwng ri kwtal chumo, kan chumung kwtal kwtal, chamung nwngmung kaham chao, jaiti gusti bai malai laio, berai laio, haikhe chwng tongthok laio. Hwnkhe a tongthokma tongthokma haikhe chwng ma khainai. Ani kobongmung khai hai si jara osa mwtai kainai rok orchestra hwnwi, chitrahar hwnwi kobok lainai, hor 12ta rok si cheng lainai, hwnkhe abo phung aiyasak choli laio, hwnkhe ukulok khe jandi buna thwng laio, hwnkhe jara drugs paniya khainai rok khe ba bwskango phai drugs phal paio, abono chalaio chini chwrai rok dera laio. Hwnkhe abono ang koikha, ani age bo koijak ang je orchestra program hwndi, nini chitrahar program hwndi, a program rokno sanja bwkhak tubudi, 10ta, 11ta, 12ta ni bisingo paina chaitokdi. Hwnkhe se bwsarok teisa kiphilwi nogo thanai, buma bupha bo sai mannai je ai ani bwsa nogo phaikha. Hai khe to hopung hopung je program. O hopungno dosa riwi biyang ya biyang kwma laio chini chwrairok dera laio. Abo to ang tai saya phano jotono sai mano. Hwnkhe abtwi dera jat khaina hwnkhe jara organizer, jara guardian, guardian level o sotorko ma wngnai. Chwrairok tole bujiya, kha siya borok. Borok tole tongthokna nainai no tongthoknai. Hwnkhe ah jaga chini guardian ebong chini je organizer rok borok si kisa uansuknani dorkar tongo. Sir, tabuk social media rogo hai khe kami amchaini lukurok kisa misa kok rok salai tongmani. Takhwlaini osani salo kisa thangnai bisi ni salo takhwlai kisa special khai kisa mane kwrak khaiwi osa rok khaijaknai, je osa mwtai khainai, je montobo o jaga rok si twi khe mane ai khe ba horni 10ta ni ukolo osa mwtai khaijakya hinwi abo rok le bisi jora twi kwbwi nini bisingtwi. Abo to kwbwino ekta nirdisto raida swnamwi rijakha, pandal bwswk jora kuchuk wngnai, bwswk jora tornai, hwnkhe je jagao besi bir wng, a jaga rogo CC camera thepanai, lama rogo bo CC camera thepanai. Jemon ani sub division Teliamura ni under o Kolanpur tongo, Mungiakami tongo, hwnkhe tei o je tinta thana ni under o jeta jeta mwtai kotor wngnai, je jaga borok ni kwbangma kuthumnai, a jaga rok bebak chini CC camera tongnai, high tower tongnai, hwnkhe as per rule jeta chini sound ni, hwnkhe to chini hor 10ta ni pore to sound tai kotor khe ma tamya, abo to agini simi no choli phaio. Hwnkhe tai jara puja committee tongnai, borokno bo saka je kuno mote jate ain shrinkhola bongo wngya jat, mane tongthokma nosto wngya jat, abono naichomna nagwi specially borokno request khaio. Sir, tei kisa lukurok swngbo achai phaikha. Je nwng to kisisa swkang nini vlog ni bisingtwi khe awai bo khaikha, kisa sai bo rikha. TPSC khe TPS exam rimani bisi jora porina nang, bwswk jora tamo tabuk khaina nang, aborok tei kisa nang. TPSC, TPSC wngkha Tripura Public Service Commission, borok wngkha ekta autonomous body, borok jekunu exam no borok organize khlaio. Bisi jora porina nang, bwswk jora tamo tabuk khaina nang, aborok tei kisa nang. TPSC, TPSC wngkha Tripura Public Service Commission, borok wngkha ekta autonomous body, borok jekunu exam no borok organize khlaio. Nini sudu police simi ya, jekunu department ni nini exam no borok organize khlaio. Hwnkhe a jaga khe nini rank, jemon chini police ni khe sub inspector rank ni hoite TPSC organize khlaio, conduct khlaio exam. TPSC je conduct khaimani sub inspector rank ni bagwi. Abo khai nini minimum qualification graduation wngna nangnai, nini height bo tongna nangnai, minimum ST rokni khe to 5 foot 4 inch wngna nangnai. Ati khe height tongo, hwnkhe physical bo ma rinai, khachikmani tongo, high jump, long jump, shot put khitarmani abdi rok tongo physical. Hwnkhe aboni pore khe written exam wngnai, written ni pore khe nini interview. O tinta step par ma khaio. Hwnkhe nini TPS ni bela khe bo, TPS ba TCS ni belai khai a jaga khe kono physical kwrwi, a jaga khe sudu nini degree graduation must wngna nangnai, tai nini height aro kono kwrwi, hwnkhe physical bo aro naiya, nwng written pass ma khainai, plus aboni pore khe nini interview face ma khainai ta, oral. Hwnkhe sir, hwnkhe tabuk nono to o haphar phaimani, YouTube channel khulogwi haphar phaimani, hwnkhe kwbangma channel rok bo nukha nini mungwi hamya ma phaimani, awai mani rok le aborok, borok tamo kok phirogwi kha. Samung khaina thangkhai kaham bo hwnjaknai, hamya bo hwnjaknai, abono kunu bwkha dukhu twina kwrwi. Nono jodi kebo hamya hwnkhai, puila swkang borokno se nwng hambai yaphardi. Tamni hwnmale nini thani kunu kichu borok chaya nukkhna. A chayano nwng swnamwi nadi hwnwi borok abo hwnmani se. Ang bagwi jotoni se swkang o chaya hwnwi rok se hambai yaphargradi, jara nono kaham hwnmani slaibo. Tei kaisa khe Ishwar Chandra Vidyasagar samani kok tongo, jekunu borok nono jodi bodnam khaikha hwnkhe, nini chaya sakha hwnkhe, aphuru bo uansugwi naio je ang a borokno bophuru chubajakha. Hwnkhe a bophuru chubajakha hwnwi naikha hwnkhe no je chubajaknai bororok ba nini thani help manai bororok, borokno swkang nono mane bodnam khaina chesta khainai, nini chaya sana chesta khainai. Haiphano ang borokno bo hambai yapharo je borok actually khe borok bo hamjago ano, ba jekunu borokni samungno hamjagwi borok abo borok sana rwngya wngwi borok abo sitra hinwi sata. Hinkhe sir, tabuk to mane no, o haphar phaiwi aikhebani khoroksa Tripura Police ni service ni officer wngwi bo nwng aswk jora nwng hoda hamkrai bo tamo. samung khai tongkha. Hinkhe no ta bwskangni salo o thinang rok le nini uansukmung rok le tamo tong? Thinangni uansukma twi to bisi to uansukya, karon ang sob somoi present no twi uansugo. Ang tini din bai khe katinai ang abo se uansugo swkang. Khwna tamo wngnai ang abo uansukya. Je dino je din phainai a din no ang uansugo. Sa paithak rini thani swngmung khe hai se, tabuk paithak to kok lama se salai. Hingkhe lukurok o hasteni lukurok hai khe Tiprasa sikla sikli, buini sikla sikli wngkha drugs bai bo kubulwi tongo tabuk. Hingkhe nini sub division o to nwng to chai tongwi no nwng naikolwi tongo. Hingkhe kubuni sub division ni nini hai nwng hai officer rok bo nwng borok no bo abo hai samung yapri sena bagwi kwrak action lana bagwi nwng borok no. Actually, pura Tripura rajyo no chini je borom gwnang montri okra Doctor Manik, Professor Doctor Manik Saha, bo naio je zero tolerance drugs ni bepare. Hingke abono rwgwi prottekta sub division no, prottekta thana, SDPO jotono samung khai tonglaio. Ta hingke borok khe nijeni YouTube channel rok kwrwi, social media borok post khai bagwi abo nukjakya. Tobe norok nukha na, miya bo Khowai ni SDPO 2.5 lakh rang romkha, hingke tai drugs bo romkha, hingke borok khoroksa romkha. Atwi khe prottek sub division no SDPO song hwnwi, thana ni staff rok hwnwi borok chai tongwi tongma se. Chwng tabuk sir bai se kok salaimani yagulo kwbangma no kok bo salaikha, kok lam salaikha, kisisa chwng oro sithai nukthai khe ba phwrwngmung rok bo sani phwrwng mankha. Abo kheno Joyakari nai tongo chini Haping TV channel, chwng norokni logi tongnai, chwng norokno phunugwi tongnai.